kurang ini sih. Kurang enggak? Kita kurang ya punya. Oke, ini. Oke. Masuk. Oke. Kita tulis lagi. Usah dulu. Yang penting gratis yang luas nanti. Nanti kita sekian lagi. Ini guys, perasaan gupur, boleh nganggu. Gupur ya, gupur. Oh. Ini recoil ukurannya berapa? M8 kali 125. Terus apa nih? Ini coba ini. Fokusin ke nusuk di base. Yang mana nih? Recoil bentuk yang ini. Oh. M8. Kita turunkan sini. Udah ukurannya itu guys, ini mau pakai toh. Ini ukurannya. Wah, kameranya mana lagi? 8,3. Gitu ini soal. Gitu nih. Slow tadi. Coba kamu nih. Masih cek guys. Jangan gitu. Ini baru. Boleh kapan nih? Tengah-tengah nih. Ini. Masih kayak gini kok. Di tangan kan kok. Right. Wah.
Wah, kok kayak gini guys, di mo. Wah, rakit mo. Oh, kameran nang kayak ano. Oh, ini loh. Ini loh. Hmm. Betul. Yang ini beres akan terus enggak apa? Kita tahu gitu. Bentar, kita terus jalan dibalik ya. Bentar. Lagi dong, Mi. Kena bentar. Untuk lampu kecil. Terus, mulai. Lalu saya cari. Saya selesai. Tepuk tangan kuat berarti aman. Bukan Jo. Aman. Aman, Wek. Aman. Ini aman gitu. Aman, Wek. Wek. Ambil apa? Baru sudah lagi. Ini golongan eksekusi.
sih. Pokoknya mau guys, pokoknya. Ini satu apa lagi? Panas. Malam, bakal ke malam. Betul. Ketularan aku ya, aku meriang. Yang biang. Mati dulu. Nice, okay. Lagi jangan terima guna isi keluar. Mau kita dulu. Kita situ. Kamu mau langsung makan ya? Bosok kan? Kan malah aja jagungan nganu.
Nangis. buat dua ya. Ini tak cukup apa? Sini aku kena pokok. Wah, nanti wah ngilak muka. Burung. Wah, tak asing. Udah belum dia? Apa pengen? Udah aku kita. Aku bilang apa aja nih. Karena dia kok enggak. Pasalan jadi aku di kono. Tak salah ya, tak salah. Aku mobil tak asik. Ora enak, karena gue udah enak. Ora menikmati lho. Indalane ra nikmat. Siap, Mas. Mungkin sang oke, cakep. Jadi tak kasih makan itu. Sing mesti enggak tahu. Pak, belum muncul. Paling kok apa sih? No, so kumis banget kan. Nama pesaran. Jiwa yang nak balan suan. Tahu ini satu kecil terus. Arti kanapan. Ini kecil balan. Iya. Ini sesuai kantongnya kecil. Berarti balan. Tak kira dulu. Oh, saya tahu ya. Berarti gede banget. Gede banget. Gue enggak tahu kan semua. Bongkar dalamnya udah bongkar terus udah corona corona pas dia itu bokongnya loh udah udah mati masih apa masuk bopong untuk nongkrong bang kau sering kecil nanya kamu Iya, keterangannya kurang. terus saya ketemu saya kira ini gimana kok kesana itu Wah, berikut. suan video kan salah ya Apa? Tuh. Lumayan, itu satu. Oh, kita dulu. Ah, gitu. Sudah gunakan pinggul saya 1 second. Belum ngantri. belum begini Dulu kan kita mana nang nih. begini Itu supaya pakai ya. kebasan tetap ini Enggak masalah. Kasih bisa. Coba. Untuk ini. Ini kan apa sih, Mas? harus Enggak. coba memisahkan dulu saya pengen api punya Harganya terjangkau. saya belum ayo sing ndi bari tapi belum lewu lebu siji Saya belum. Larang kan ya? mau lewu lebu kan 2000 sak wong bayar bayar Seger. Ini apa mau saya bisa? Ini biasa. minggu ya Ini. belum kasih tanah dulu nah Das. oh aman aman tadi mungkin kurang ganggu Kan jadi bisa.
Wis mulai bayar nang potong buli saingan. Kader propos ya. Sing golong ae, Bang. Pas gedangannya, gedangannya. Duduk. Saingan. Era kebelet, Pak. Coba. Malas banyak pati ini. Dapat mana? Di terus deh. Kuat kata orang semua. Jadi Mas Sakti, oh Mas Sakti tetap pernah masak lagi. Dan orang kan? Nah, Cek sama. Ya, kalau belum pernah lihat. Kalau lama. yang bisa. Asisten kawan. Jadi yang kosong. Ini raut ni. Tidak apa sih, Pak. Tapi ini kan siapa ini? Kalau Toyota kan ada pilihan. Ayo kerja wae ngono di PLK wis angel. Udah ya. Wis apik. Kau yang baru bucuk dari aku. Kita aku. Sama orang aku. Dia pulang. Sembilan mana ada di market. Waduh, wah, langkahnya kau ini. Ada kumpulan. Rampung. Ala sama bayangin mudik, gue bayi. Lu kayak ala-ala pulau-pulau kayak Tapi ya. Nyek, ada. Dia dia. Aku balik dalam ke lampu. Karena lakunya kan sekarang wakil, ramah dua deh sekarang. Dan ini kan ngaran kok, kalau video ini kan orang kan dua deh. Akhir orang yang terlalu korea itu deh. Terus nyari, itu terlalu banyak, terus arah pelabuhan. Wah, keren. Pas pikir. Air itu tahu. Enggak yang makin kaya. Iya. Pajak yang ngeri wongnya. Nek ditung itu jadi katanya ndak gitu ya semua. Nanti yo. Ya kurang. Sip. Ayo. Sip.
Mantap. Kasih satu satu. Betul ya. Tanganmu. Lihat. Terus tanganmu. Cari sitok ini. Ini sangat. Suwe lho ini. Cocok. Lho. Kamu ini keluar. Nak menjalan situ musuhan yang berapa ini? Foto. Suka tuh. Berat juga ini. Betul nih. Nah, ini. Iya, ini kopi lagi. Aku nanti tutup. Mas. Suka dengan sekilas. Iya, tapi begitu banyak. Mungkin itu. Gimana? Besok lah. Takut deh. Masuk. Kalian. Cek kan? Nah, saya tak iso. Tapi model tes betul. Ini macam satu. Ini apa nih di pelarian ini? Kok begini? Ini dulu. Apa nih? Sende komando. Ini kan manut pedotengan lho. Oh, Tetep aja nih. berarti aku nih. Padha tadi. Ini manut sempur. Karo setel lurus ngelak belum? Kenapa? Oh, kurang anu, kangkur. Kita ini sebelum tali ini copot. Karo sebentar kono kok rasa kok dulu kae. Kejal enggak? Ayo kasih. Komando berarti nangkal ini. Enggak, lurus tali langsung. Ini pas tali kan rumah itu kan lurus ini. Lurus ini. Ada lagi. Ya, udah mau panas. Kuat. Tapi ini kok itu kan. Dipandang mati ya. Inti jeronan. Mau baru batu saya kira kok anu.
lubangnya akhirnya di portingnya apa ya? Apa? Tengah portingnya. Nah, itu. Ya, kita sana aku boleh. Oh, kadang lu bocor ora sini. Ora. Ini kan dapat senyap. Iya. Wah, kayaknya di sini ya. Titik tok kan? Titik. Wah, coba apa sih ini? Anu kater lah.
guys, gue joker sambung pakai nih